sông cắt chạy tổ múc khăn đồn bình rệt thiên ni thu nồng bình đôi tỏ tẩy นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระพุทธโดยอาตตอดดำปัจเจียงปู่จนกำจัดนโมหันให้จันจาสับเกลัยตรงทัดนวเลพนมดอดดำแม่เวสาดาสัตจบเกลัยហើយព្រះចែក្នុងលោកាសូមទ្រង់ប្រគ្រប់គ្រងញាតញោមផងរវេលាហើយបានសុខគ្រប់គ្នាឱកាសយូអង្វែងទៅព្រះធម៌ព្រះសាស្តាឧបមាដូចពុនលឺតែងធ្វើឲ្យលោកភ្លឺចាក់ងងឹតឲ្យសូនផុតដែលប្រាជ្ញសម្គាល់អាងថាតំណាងសព្វញ្ញុពតខ្ញុំបួន ទេលំអត់ធនុសតជនបោជាស្វាខាតធនាភពផងថ្លាគ្មានសៅមងជាធរដែលអ្នកផងឃើញច្បាស់ពិតដោយខ្លួនឯងធ្វើនៅសន្តិភាពទុវរភាពដ៏ចាំងចែងគួរបោជាយ៉ាងស្ដែងឲ្យនឹកពៀនឲ្យសុខខែសូមធនុគ្រប់គ្រងញាតញោមផងរវេលា ហើយបានសុខគ្រប់គ្នាអកលយូអង្វែងទៅសាវៈព្រះសុគតស្អាតមាត់ចាត់វិស័យថ្លាប្រាថ្នាត្រៃសិក្ខាលោកសិក្សាធរឧត្តមជាសង្ឃធនខាងលើមិនអើពើលោកធម្មខ្ញុំវន្តទាប្រណំសង្ឃឧត្តមជនបោជារីព្រះអរិយសង្ឃជាបុត្រអង្គព្រះសម្ពុទ្ធលោកស្អាតបរិសុទ្ធងាយចិញ្ចឹមរៀងរាល់ផ្ទះចិញ្ចឹមដោយអាត្មាកិលេសាលះស្រឡះសង្គ្រាមក៏លោកលះជ្រះស្រឡះបានខ្សែមខ្សានជាអ្នកស្ដាប់អោវាទ ដែលលោកនេត្រង់ទូលមានជាសាវកលយានស្រែបន្ទានៃជានាសូមសង់នុគ្រប់គ្រងញាតញោមផងរវេលាឲ្យបានសុខគ្រប់គ្នាអកលយូអង្វែងទៅរកគាជ័យវន្តរាយាចឧបន្នា ជាឧបតវីពុទ្ធាតិអនុភាវេនៈធម្មាតិអនុភាវេនៈសង្ឃាតិអនុភាវេនៈដោយអនុភាពនៃត្រៃរតមានពុទ្ធរតមានធម្មរតមានសង្ឃរតជាប្រធានប្រសិនបើកើតមាន អន្តរធានចង្រៃរោគសូមឲ្យវិនាសកពកកំសល់រងតិចតួចឡើយជួយបិទអវជុនទីសិនណាជាបឋមទូលព្រះបង្គំខ្ញុំបកណាសូមកំបងអញ្ជលីអ្នកមហាសការអូនកាយក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះរតនត្រ័យគុណកែវទាំង3មានព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃ ជារតនៈដ៏ដងដំប្រសើរខ្ពង់ខ្ពស់លលោគួរជាទីគោរពសក្ការៈជ្រះថ្លាដ៏យ៉ាងក្រៃលែងអំពីសំណាក់មនុស្សទេវតាទាំងឡាយសពសពកាលសូមមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះអគ្គមហាសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះមហាសមេធាធិបតីនុនង៉ែតសម្តេចព្រះសង្ឃធនយុនៃព្រះជាណាចក្រកម្ពុជា ជាទីគោរពសក្ការៈសូមលំអរលំអោនកាយវាចាចិត្តក្រំស្ពះនមស្ការថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃនាយករងគ្រប់ព្រះអង្គក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះពុទ្ធជ័យមុនីសម្តេចព្រះមេគុណសម្តេចព្រះជាគណៈព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ព្រះឋានានុក្រមទាំងអស់
nơi bề chia nơi chạ Campuchia có đôi chia nơi tu tiếng Phật Thà Sa Sơn Mận Đồn tiếng Khnông Nung Krai Bồ Tê đời sĩ cái đây kia là vẹt của rụp chia thà cao Krai đại giang Krai Lê nhằm bị tu bề bằng cung nhằm bề cả rồi na sum chấm ran po chấm po sum đại trung ai đam lục chấm tiêu lục sợi nhận nhôm Phật Bồ Đề Sát Phật Tham Yêu Mặc Cả Chôn Krup Rụp Tăng O Đại Công Ban Tam Đan Tu Sơn Na Nâng Sắp Đáp Nâu Ca Lai Sai Bản Tọp Tuol Khôn Ông Cam Vị Thi Bà Sông Nâng Sơn Cúm Đại Khả Ni Miên Vọt Tham Miên Tu Bà Bông Cúm Nhôm Bà Cả Rô Na Phi Khô Sang Khả Rạ Kê Tao Xuân Sơn Tịp Hiệp Đâm Na Ca Sai Đòi Ả Vọt Tham Miên Pi Dụp Hái Nhận Nhôm Đòi Sa Tại Bánh Hà Bà Chạy Kê Tê Nê Internet Internet Nâng Đạch đạch bì ngày bày ngày ấy, ở bàn xài bì dục nâng ngày chẳng tư ngày này bàn tọp chọp lần vinh hỡi nâng ca chọp internet nâng có bàn xài bàn to nà xài bàn to tiết chạy chìa thòm mà tiền nhận nhôm bột bò sát đòi sẽ cái đầy nực rực lực đòi ca bình chất chìa đạt là khôn nông bật thua đến cả rộp an đòi mê ta thua đòi thực chất chỉ riêng chú ba nô khôn ông hạt bà chạy hãy dừng thua nô mê ta chất đòi khní nâng khní nô khôn ông ngày nị đai chô chân em khám ai dừng gò càng tạ kịa cắt chất mục đòi hỏi nà hay nô khôn ông bà chìa nà chạ Campuchia dừng có đôi trên đầu tư tiếng bị phục lô cùng phong thờ rộng ở tỷ bùl nơi bị bạc đọt ngôn thông ngô cứ cả rịch riêng đà rịch bạc này mê rô COVID đọc phẩm buôn rưu có corona này để thuê ai bà xong cổ bà ông nhiệt nhôm bột bò rì sát tăng ơ lộng miên ca bụi bà rộm bởi bà rộm hai mục tôl tháng ngày này có nữ dụ rất mần trầy này bởi chìa ra chạc Campuchia dương lục bàn bắt nữ casino cứ cái lãnh lập bài nhìn nhìn tăng ọ thông thông miền nà gà vừa chạy đàm nâu phân bình này có bàn bắt phá hai phá tâm thái cả chẳng tới có nhận nhôm bột bò rì sát xa bên đây có chôn cổ rụp tổng ọ đa chí nẹ cổ rụp xa lanh rập an bà rụp xa sà khơi miền ca xa xê chra ơn bì khăn nông rương này ca bị bạch bánh hà xênh xênh phô kà nà rôk nâng cát lang rít rìa đà rít tập bạch nơi bìa bênh bì phục lôk chế bì xa xa hạ rốt ảm rít bà chấp bọn này cũng phụng tại tù rộng cổ ngôn thông ngô mến tên chế bật tế mà hàm nà chế bật tế mà sẽ được cách thông bần tại châm phô mê rộng này ở đây rồi thà chế bật tế tôi bật tế thông nè miên nè cỏ rồi có sẽ thay cả hấp đầy nè mơn bật xong bà bật chết nè bùa mần bùa đi xâm khăn ta ai đâm bay chấm lòng bán nó cứ chlòng hài nè đòi bậc ca rạ để dương trời chia viếng đôi chỉ ca chụp bậc chung khnề khnông mình nô ti bậc chung mình nô tra ơn rưỡi co bậc tam pi thưa đầm na âm pi ti càng cai hài dương trời bành à col đòi tật liền đai đòi sầm át khluôn ấy chỉ đam chẳng tới nhà tự tu tiền tật cho ăn rồi có tự tu tiền là ha để cho ăn chấm ăn cho ăn là o chẳng từ hay chia viên ca chụp chùm khné bị pro tam bị chia bị chia bị chia sa bàn này nhóm cứ thả trâu chlon tam rồi giờ tật tôi để tiệt cho nhầm pi mọt rồi bỏ dương từ chlon từ hay nâng đôi nhớ đầy ấy để dương pra computer chật đời yun ai xem rùm kia nắng có ai chlon đôi chia tam thiên nhiên kia ai nắng để dừng chọi tuôn kia môn cày kia nắng có ai chlon anh nắng cứ vậy để
vì phục lô có đôi chìa bởi chìa nà chạc Campuchia rồi bỏ dưỡng cùng bông tại bà rộm nâng bởi chôm còn là đòi an ập hiếp này còn bà trai rọt này xông ai chùm ngư đặc ca xa hà COVID đập bầm buồn rốt chẳng rai ở tập bát này nâng vì nế ăn đó được thiên bạc bóng chìa chân chân ai em bì phục lô chìa bì xe bởi chìa nà chạc Campuchia dưỡng chạp chạp đem bày tự tuột bàn sọc xoắn tiếp hiếp đòi bà chìa bồ rọt lục គោរពប្រតិបត្តិធ្វើកិច្ចការងារសកលសាងជាតិកសាងសាសនាបំពេញកតបកិច្ចជាពលរដ្ឋល្អជាពុទ្ធបរិស័ទល្អជាកូនល្អជាសិស្សល្អស្ដាឬក៏លើកស្ទួយនៅវិស័យជាតិរបស់យើងឲ្យបានរុងរឿងផងដែរប៉ុណ្ណានឹងហើយសម្រាប់អាត្មាផ្ទាល់គ្មានថ្ងៃនេះមិនមាននៅវិជាការចំណាប់អារម្មណ៍ច្រើនទេពីព្រោះថានៅគ្រប់ ក្រុម Facebook ទាំងអស់នេះថាឃើញបើកទៅក៏ឃើញតែអំពីបញ្ហាជំងឺរាតត្បាតគឺ đôi miền đã khá kê cảm ơn sẽ xe trong Facebook nâng kê dây lên ngầm đăng dây mên ngầm đăng cái tham mà dẫn này ôi lộ sắc sân tư ôi lộ sắc sân tư đâm bày chùi bần thu bần thoi đó sẽ được kịch hay mấy sắc tư đang ọt hộp thế ọt hộp bài thế đấy hay bà tư thư ca tư thư ấy lời nế nè nè dây nâng bê khá tư gọt gọt nè dây tam tâm nà chất gọt nực khơi vậy để quạt trọng như dây quạt như dây tư bần trọng để trời khó xăm hạt phòl rư gò mình xăm hạt phòl nâng gò mình bàn dụng một kết đôi lạc là ổn tê cơ nà hay ní gò dương kết tha chia sân kriêm rư vương chùm ngư nâng bệt đại cầm bông tài nẹ vết chia xa cầm bông tài sắc xa sao chiêu dàng khả đại cơ cục nhọp đại nhọp trường đậm bầy ធ្វើការស្រាវជ្រាវរៀបរកនៅវគ្គសាំងឬក៏ថ្នាំព្យាបាលនៅជំងឺរាតត្បាតដល់កាយសាហាវនេះផងដែរគណៈប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងនោះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទយើងក៏ព្យាបាលរោគផ្លូវចិត្តរបស់យើងកុំឲ្យវាជ្រលេះច្រឡះឬក៏វាធ្ងន់តូចតុនទៅក្នុងការជាប់ស្អិតញៀនញាមហើយយើងយកការពិចារណានៅព្រះពុទ្ធទៅបីដែរ ដែលព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងទូលមាននោះណាទូលមានអំពីមរណានុស្សតិក្តីដែលថាយើងរលឹកឃើញសេចក្តីស្លាប់នានានាណានៅលើពិភពលោកនេះទាំងអ្នកមានអ្នកក្រអ្នកតូចអ្នកធំពេលខ្លៅបណ្ឌិតបញ្ញវន្តអីទាំងអស់គ្នានឹងស្ថិតតែស្ថិតនៅក្នុងសេចក្តីស្លាប់ ស្លាប់មុនស្លាប់ក្រោយហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែត្រូវស្លាប់ណាប៉ុន្តែមិនត្រូវស្លាប់ដោយការរីករាលដាលដោយជំងឺនេះទេគឺថាយើងជាធម្មតាក៏ត្រូវស្លាប់ដោយជីវិតរបស់សត្វលោកវាស្ថិតនៅក្នុងអំណាចនៃសេចក្តីស្លាប់គឺមច្ចុរាជនេះឯងជាធម្មតាចឹងឯងណាចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គឲ្យយើងពិចារណានៅមរណានុស្សតិហ្នឹងរលឹកដល់សេចក្តីស្លាប់រឿយរឿយ នៅក្នុងដំណើរនៃការប្រព្រឹត្តទៅក្នុងសង្សារវដ្ដរបស់សត្វលោកគ្រប់គ្នានេះណាហើយនៅក្នុងថ្ងៃនេះអាត្មាបានលើកអំពីធម្មបទតកថានឹងតដាលចិត្តចប់ហ្នឹងញាតិញោមចិត្តចប់មួយភាគណាណាមួយភាគហ្នឹងមាន 3 វគ្គណាគឺនៅក្នុងព្រះសុត្តន្តបិដកខតកនិកាយបឋមភាគបិដក ដែលអាត្មាសម្ដែងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងហើយនៅក្នុងភាគទី1ណាភាគទី1ហ្នឹងមាន3វគ្គវគ្គហ្នឹងគឺទី1យមកវគ្គមាន14រឿងហ្នឹងក៏សម្ដែងចប់ហើយទី2អបមាតវគ្គមាន9រឿងក៏សម្ដែងចប់ហើយហើយទី3ហ្នឹងចិត្តវគ្គមាន9រឿងដែរចិត្តចប់ហើយថ្ងៃនេះដល់រឿងទី ប្រមាណណាញាតិញោមអ្នកស្ដាប់ពុខានសម្ដែងជប់មិញទេកុំចឹងសម្ដែងខានសម្ដែងពី យប់ 3 យប់កុំចឹងចិត្តចប់ណាញាតិញោមណានឹងដល់រឿងទី 5 ហើយនៅសល់ 4 រឿងទៀតចប់ណាញាតិញោមណាចឹងសូមជ្រះថ្លាត្រេកអរអនុមោទនាសិក្សានៅក្នុង
bà kiệt thà nâng đại bà ông trung bàn xâm đánh tăng ọc nìa ná bà ná bà kiệt thà đại bà ông trung bàn trả xâm đánh bà rốc đàl bì khổ mùi rụp bê nô bà xa ma xâm bốt bà ông trung cung nâu vọt chê tập bôn đà nâu vọt chê tập bôn nâng bà ông cung nâu vọt chê tập bôn nâng trả ơn vào xa nà nhật nhộm trả ơn vào xa đà nãy hay khi nông cả nạn nô anh Prasamasamput và ông trung ban và rob chấm po bị khổ mà ông chmo tha chật tạ hạt thạ thề rạ bị khổ mà ông chmo tha chật tạ hạt thạ thề rạ đại miên dịch cái đây đầm na bức đa tha Prasamasamput và ông trung tra sầm đai tha cao nô miên bỏ ra mà nè nơi chết vọt chết tập bôn nâng đai nâng bàn chia nẹ chỉnh châm cô rưu cò chỉ nẹ cặp ổ lụa bò rò nâng á nhận nhóm châm cô rưu cò nẹ cặp ổ lụa nâng ái nè đó là thằng ai mũi bạt cô nâng đai rô tư về căn là chân ai tư là siêu tư nâng nhận nhóm bò rò nâng đai rô cô nâng đôi xa ta quạt cặp ổ lụa nâng đào tại rô ta ở khẩm lăng là hay nè ắt ấy từ tua tiền nó có bán chỗ từ nông vật chết tập bồn chỗ từ vật chết tập bồn nè cái bông tại đại biên à ha clean bóng này ta đào nông vật chết tập bồn nó về phì khổ từng lai để nơi nông vật chết tập bồn nó lột chăn chẳng han ruồi tớ có nơi sal chẳng hạn anh chẳng bỏ bồ chẳng tờ bồ sơ mai nâng cả hấp ở đây sẽ thay niềm mơn sẽ đại chạy nó bởi bồ bà sơ mai xa một bộ ông trung cung thô rồi miền nữ mình khóa thế đến chẳng hạn bần bà đây bỏ bồ bồ bia nà bồ miền cả hấp ở đây sẽ thay niềm mơn ấy chẳng rồi hốt đọc rì chìa đến lúc bán bồ chìa nữ drop thôn nằm bay thoải tiền chấm phù bình miên bình phía prom tiền phí cổ sang khănong bốt đa sát na khănong sầm mai nô đôi chìa na thạ bần đa cả sẽ thay maha ba sẽ ca sa kha bình chi ấy khănong cao nô chết đàm ấy đó là bỏ rõ năng chẳng tới có khơi à ha năng sao tới có xong lục nằm bay bàn tật tù tiền hay vì cậu sống của lúc mình gặp nay như thế lúc thà ao chỗ bỏ được phục cho tam để trời ca hay bỏ được phục từ scop scop tới chung anh để bỏ được phục cả hà bần nát nữa vừa bỏ sát ta hà rồi bỏ cả hà bên đây rồi thay niềm ơn ấy bia chi ấy nó chẳng tới có chung anh ngày nông hà nó xua thà bỏ bớt lùm cha ngày nâng bôn này miền bôn ấy bạn chỉ miền là ha tràn bần nát lấy lùm cha này hãy lùm cha cột ống lô bàn prap tha mà nêu ba sọ ắt miền bôn này thế chỉ thom mà đá cứ tha nơi vật trên tập bôn bờ miền bờ phê ông trung cung nơi phong hay thế của sang ấy cái kren phong cái hấp đây sẽ thay này mơn ấy tràn bàn thừa tiền nhưng chẳng ai bỏ bồ chẳng ai mình khoai thế bỏ bồ chẳng nè chật tạ hạt thạ thề rạ mình nộp nương đập bồ lấy một toàn bàn một thà chỉ chật tạ hạt thạ thề rạ để còn nơi chỉ mình nộp nhẹ chỉ châm cô cặp ổ lộ nương ai nè đào chẳng tới khơi chẳng có ban thắng bỏ bật lùm cha nhom cò na nhom cặp ô lụi châm cô hay đi tha rô mấy cọ ọt miền còi cò xong bây tờ còn tả ha bo để phục phải chăm tháng ngày nâng cọ mình cướp còn đá lùm cha miền tập ban là ha ấy chăng anh như anh chăng thế nè hay cọt nâng miền và pôn miền ấy hay chặt tạ thề ra nâng có tự lập tự vinh đằng chẳng hay có tự lập tự vinh cái nực kết thắng anh đằng gì nơi của hoa nơi và sợ năng thử ấy thế kết một bùa thế bùa sưu mà ấy bùa năng miên chẳng hàn chan sạp qua là đào bần năng có ban chan chạm bạch tự khoa cặp ổn châm cô thơ sài ở nơi ấy bỏ rõ năng hình nộp năng quạt kết chẳng đó là anh chẳng tới có một bùa bùa chào bùa bôn chào cầu đó
đào tập bùa tới bò để phục ai scop scop tới có nực khơi thắng đặng bùa thứ ấy thế vậy bùa nông bọc bạc đào bận đợi nơi hot ấy thế đặng bùa nông ban phải giao ấy thế sắc tới nơi dùng mùi bồn cô nó đôi xưa lấy sắc vinh thiệt tệ nó không ăn ta cả tha lúc bị vô thà con ở bùa sắc nắng bồn mùi đỏ bộ môi đòn à, lục bù hoai sặc sặc hay bù hoai sặc sặc hay bù nè nhân nhôm coi nhé mình ta sớm mai bắt chụp bón đấy na sớm bây giờ sớm mai bia của miền nè bù hoai sặc sặc hay bù đấy phần tai mình tràn để mà lời ní nè kha năng về mơ khơi thả vợ bạn rồi nãy rột một bù đấy nè miền đang ói phần tịch tuổi về miền bộc cô kha khâu chạy chân ngồi nè kha thì tới gò đôi khơi những con ong cái site tôi xem đây Facebook ấy kịp vào hoa nữa, nè khá tới khơi thà buồn nương sầu tới miền buồn miền ấy tình bằng giờ vò ấy cào sợ ấy sạch đã bận bà cái chạp ấy thận thọp chẳng, nè, ấy sao mai bây nó miền bị khâu mà ông cứ chặt đã thê rạ bị khâu nương, mà buồn chẳng hơi ban mà ngay pi chẳng tới ban mà tết pi chẳng sắc tôi bình để hốt đau bị khâu từng lai không vót chết tập bôn tha ơi nè anh bữa rồi anh mình nộp anh đang bua tới cái bà lấy mưa đom thmo dầm liêng thà hay còn là bua cao đang đôi đom thmo dầm liêng cái bật đây đang đó là lược ti bẩm pờ lược ti bẩm pờ đang quạt mau bị sai vinh li đang quạt đặc cô ấy riệp chom mau tạ trộm mau bị sai đang mưa tàu hot dầm bá mà hạt nâng cầm mà đó khơi phe để dìa luôn nâng đê chặt rạn hay hia tật mọt cả khạ đê chặt rạn hia tật mọt cả khạ thôi hay sầm mộc khol giang thế hay có bà ra nâng nức sừng về chứ nó rụp cài mưa tật đôi khăm mỏi cả thấy chưa đôi khăm mỏi hầm cả khơi rụp bồn bồn quá nữa cả bị chà na thắng mưa tơ sầm lọ sầm lăng tơ đôi khăm mỏi hầm giang hay sớm mọc khol khol lại hia được mọt thì thả đôi chỉ không mọi hàm chân chân tu chân tật ngừng ngây á ơi dừng về chưa hay quạt vào ba với quạt tinh sớm po mà trai tung tiền đừng mà mưa thả trăng bu một bù trăng sắc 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 bu bu sắc sắc bu sắc nâng phổ mũi đón đó lược ti bẩm pờ là lược ti bẩm pờ nâng pè nâng có cằn rồi vò nâng máu bu đúng không hay mà đai khuê nó khơi đâu mày tiệt anh tật côn và xa anh cần sập bồ tao từng ngày mày chả hay côn ai nâng thưa ca rạ nhật na anh chứ bàn chìa tật đang rụt tập bùa thế đấy có rụt tư vật chìa tập bùn thế đấy tập bông lai cọt bùa nâng cọt thạ men bùa đòi giật thi ấy bùa đòi ca chìa thla bùa đòi ca pro tỷ bát bùa đời ca sắc xa riêng sốt khăn ông thua khăn ông vì nơi ớt tế còn bùa nước bùa còn đồ bài đấy bùa đầm bay dình châm dì vật nữa ừ ổ chi vì ca bùa dình châm dì vật nữa thà nâu vừa sợ tôi vừa cro là hêm là ham ớt ấy hộp hộp mình cụp nâng còn cần chăng thàn chăng tự bùa thế hay bộ bùa chăng hay riêng thua bà rạch bát ấy ớt tế mơ ta cọt thun tròn bùa nó cọt sặc mà bình thiệt sặc thiệt từ chật ta hạt thạ thề rạ nâng đó là ngay trong cao ấy nè đó là lược ti bẩm bẩn nâng khơi nhà ca rạ rồi bọc bẩm bẩn nâng mưa tâu cua ở tọ slot nhận nhầm cọt khơi hay cọt tọ slot xa nâng đôi chỉ miên là rom tha tọ slot khơi bẩm bẩn đi chả krat hay sầm mọc khol hia tức mọt cả khát đôi chỉ khăm mọi ham để tranh tu tranh chiêm chẳng mưa tới cua ơi sừng với con bà cha na tha nó rụp nó ngạc cọi giằng ní nó rụp nó mình tiên tê rụp nó xa xôn tơ rụp nó ăn đà rai rụp nó đôi chỉ mình sát mình là ô rụp cực kịch rụp cực khoại chăng đây con căn băng căn cho vô nó tên tinh chăng tơ bà cha ra na nông tầm na đà tơ vọt chê tập bốn năng nhận nhộm đà tơ sạp ta con nâng bàn xâm rạch sao ta bà tập phòl xà nắng á thế xà này mình bu hơn bay độ ba vậy đó là về dây vì mà đai mẹ như nó từ mưa cồn ai nhà mạnh chết bàn dịp đầy rồi từ bu từ đó khơi nhà ca rạ cồn luôn chẳng còn tiệt mà đầy thế niềng chẳng rai chỉ cồn chẳng niềng ai nhưng thao tiếp á
chứ là hết ấy ban chỉ đi cọ cây chăng lấy đứng phát đây rốt tập bua ba đã đây nâng rốt chào tập bua ba đã thấy nhé những ai chăng đâu mình ai nhá mì ma nhá phát đây rốt tập bua ba đã chẳng tới và bồn nó ngạp và chẳng ai mang hòm mà thà mai anh còn phơi chẳng chờ nâng bay ngay nâng mau bên kia đây cho quạt đăng đấy thà phát đây nâng tập bua bay ngay mà tết cả lá khai mà khai chẳng du lắm mà với nhau tham ấy tập ruồi say mơ và man đong hay bùa sặc cào sọm toàn đọc cột ông tập bùa vịnh mà đào cào toàn đọc sọ sùa lăng sặc mà vịnh sặc bùa cho bùa làng nâng mà anh tập hay ấy tính nâng tập lắm mà vịnh tiệt là và bồn đằng chặt và đầy chẳng cái nè và nơi xa nắng miền nè nhận nhôm quạt từ tam pleu quạt che tập bị cha là na tha rub cai mình lọ rup kai nâng chỉ ti vì nia tư rup kai nâng sắc sôn tư rup kai nâng ạc rõ cả khoa cả kịch ai rup kai nâng mình tiên tốt mình thật thế ấy quát phải cha ra na đâu cú ơi dẫn vệ cú ơi tọa slot cha na tăng vì phu mông hốt đào vót bàn dùm rạch sao ta bà tế phàl nè nhận nhôm bàn dùm rạch sao ta bà tế phàl tớ đó có krap bổng cung phì khâu tầng lai thả bò bất lô mà chắc nhóm mà chắc xong ca ăn ở nhát vì lô mà chắc ôi bổng buộc nhóm nhóm gần na lô thắng chất tạ thê rạ chất tạ thê chất tạ hạt tạ thê rạ là anh bạch buộc thế buộc thế ấy bổ buộc sắc tạ đai bạch buộc thế buộc nôm tạ bạ tạ thma cao mình toàn bắt ngụt của bắt hơn là anh sắc bắt tiệt là hai cái ba là anh những đôi đồng thmo dùm liêng đấy nè đôi đồng thmo dùm liêng của bắt đấy nè bạch bu hê bu thế bu thế bờ bu hay sắc đã đài thả ớt thế lùm chắc nhưng cả na chọn bu ăn nó cua đòi cạch để cua đòi ca ăn nó cua đòi khi nhưng cả na phong cho lùm cha vó bre thê rạ nâng hơi tả cọt đằng thọp chui cạch ca nghi ấy ấy dần này dần nô tra hơn chăng ta nực khơi chăng thả bùa cọp bùa đó cho bùa mà đòn tiệt bùa mà đòn tiệt bị khâu đằng lai cất thả dần du nó mà tết nó sắc tiệt ta và nực khơi ta bùa lược chồng cào ấy thả lời tham à chuối nè bùa bùa nó lược chồng cào vậy ta sắc mà đòn đằng hai mà bùa tiệt chôm chôm bùa ấy chẳng tới ban bấm bùa ăn ở nhà bấm bùa hơi lướt thì bấm bật cái nhé nhận nhom hay pa cho ban nó miên là khla bùa sắc chẳng đá nhận nhom nhà khla bùa sắc bùa chuyên tới chẳng tới sắc tới sắc tới vừa thả tới phơi cà rô xi ấy sắc vô một pun mày mai chẳng tới mưa xuống một bùa bên kia tới nâng tham mình từ rìa côn này thế na phần miên chẳng bột tham toàn đại sắc tới tặng bùa mà nó chật xàm chật năm mà bùa tăng về dụ đập bay năm lâu sai sập và xa sai sập ở dụ chiến ấy phần nhạc lá nó bùa sắc nhưng miên chớ nè phần mình phải tranh mô tha tật na nẹ na đấy bùa chẳng tới từ vô bộ phun mà xa chẳng mơ tầm rùa ca để sắc mà sắc mà vô một bùa thì ta bù hai cả nó thọp ban tầm nay như ấy tầm số nó trăng ban tầm nay như thế thì ở cha chẳng đấy nữa hay là vì miền sao mai bia nó miền chẳng ạ thì khô chặt tạ hạt thạ thề rạ nên miền sao đây nó không nông bia sơn tân là bảy đọ sơn tân là bảy đọ nên nó không nông bia tham mà bắt tát là cả tha bia sơn tân bảy đọ khó tất cả này cai tham mà phe bảy đọ lấy hà sơn pi nên nó không nông chặt tầm vẽ ấy nó không nông tầm bò ti phạm nhận nhóm cái lô thấy tên lô để con chết tình là dây ấy đường nâng mên tết á rường nâng miên miên xâm đai anh bà cót nó khó nông à thạ cà thà chất vẹn nâng rường chất ta hạt thạ thê rạ rường tì pram nâng nâng khó nông tùm bò tì pram rồi thì pram rồi bạch sắp pram pì nhận nhóm bạc mơ tất khởi nhá tùm bò tì pram rồi bạch sắp pram pì nâng đá bà rốp bè sà ma sàm bốt trung bà rốp chùm bò chất ta hạt thạ thề rạ nè bàn tay phải khổ chất tạ hạt thạ thề rạ nâng nhận nhóm coi bị bùa lược tì pi nâng sạp ở đá ban bày ngay ọt khởi sạc mà tất ọt khởi sạc lúc chết ta phải cha rả na thua đôi dịch ở đây dốc chất tốc đạ
đôi gì cái đây chưa ra thoa đời ca pinh chất xa năng ạc miên khơi sắc bị khổ tầng lai chung hóa vô đào bê trâu sắc ấy bầm bầm ngay anh chăng ngay lăng cả lạc hai hết lúc ban bà cha rà na chữ chữ tư bà cha rà na chữ chữ ra là ăn tư mình du bà mán nhật nhôm đôi ẩm na nâng có lúc ban xâm rạch chia bà rà hòn đầm bông lai tam pháu lúc ban xâm rạch chia sao ta bà tệ phà chia sao ta bà nạ bà cua lạc hẳn bà cha nam bì rụp bà bà bôn quát mến bơm bà bôn nâng ấy tế bàn tế quát khơi như rụp nâng bà cua ơi xứng về chẳng cái này chẳng tới ai có bên ông ai nhìn nhóm Phật Bồ Tát bù hai ban đã pi bày thằng ấy luôn xem lại bà ra hòn ban xem lại bà ra hòn hãy bọc cọp đôi bật đệ sam bị tia tiệt bật đệ sam bị tia đấy nhìn nhóm chạm ấy bật đệ sam bị tia miền ấy khác miền nỉ rốt tệ bật đệ sam bị tia bật đệ sam bị tia buồn nữa nè nỉ rốt tệ bật đệ sam bị tia át thạ bật đệ sam bị tia hay năng bà đệ phiền nẹ bà đệ xàm bà tìa anh chăng tư hay thòm mẹ bà đệ xàm bà tìa át thạ bà đệ xàm bà tìa nâng chị đào nà lúc bàn xàm rạch thua nâng chia bà rà hòn nhật nhộm bàn xàm rạch chia bà rà hòn hơi có vì khổ tầng lai nâng có xàm lăng mơ ý đôi chìa có long tâu du thằng ngày hay đấy át khơi lúc ông nâng sắc nè cha na tham mấy cái ớt khơi sắc chứ đôi chia ban ban buồn nâng tràn thằng ngày hay đai cả lòng tớ có ban xùa bị khổ tương lai có xùa tha mà nếu thề ra là chật tạ hạt thạ thề ra là anh ớt sắc với nhá ấy luôn nâng có tọp thạ bò bật luôn mình cha nhưng mà cha nâng mình sắc thế nhưng mà cha chụp sắc hơi bị pro khi mà cha nắng bàn lẹ băng nơi ca chụp chùm pẹ đòi cam một côn chụp chùm pẹ đòi xịt cái đây sao mòn nắng cà bị muốn khi nhom một bu nắng về nơi chụp chùm pẹ cắt ở toàn bàn tại lâu nay khi nhom ban khi nhom cả na nắng bàn lẹ băng bàn cắt đặt nhờ ca chụp chùm pẹ hơi tao bị khổ từng lai thấy chặt tạ hạt thạ thề rạ bị khổ nên pol bị bả ra hòn đi đó sạt tạ lẹ bài sạt tạ cạn bài ấy na cả đấy trâu vô bị nâng từ tu bờ miền bờ phía bố pol nâng chia sầm đây bả ra hòn á mình men sầm đây rồi bò bật thôi chốn đấy nè lúc này dây ra bò bật lộ mà cha khi nhom mà cha năng chụp sắc hơi bị pro khi nhom mà cha năng lên chụp chụp bẹ hơi khi nhom mà cha cắt đặt hơi vậy chứ nghe hay bị bật thoi chun đấy dương nhẹ bù đồ tham à cướp ong ấy nè nên nỗi có men toàn bạc cọt thạc cắt đặt bàn phân tay chặt tạ hạt thạ thề rạ bị khổ nâng lốp miên bật thề rạ đại ca chẳng thạc khi nhom cha chụp sắc hơi rồi khi nhom mà cha năng bàn lè cắt đặt lên chuộc chuẩn bị hai chẳng tới bên nội anh có thì khổ từng lái ban từ cặp tu bờ miền bờ phía thả bò bớt bờ ăn miền bị khổ mà ăn để bu sắc tràn đòn hai bị khổ nâng bu sắc chẳng bầm bờ đòn hai hay xa nắng bu tới có khơi thác cả lon ban du tháng ngày hay khi nhom bò ăn nắng xua ta thì khổ nè mình sắc quên chứ á lột thà lột lẹ cắt đặt hơi lột lên chuột chuẩn bẹ hơi chẳng bao nay là lột lên chuột chuẩn bẹ không cam lên chuột chuẩn bẹ không kỉ lên cắt nơi đây ở lai cắt ở ca tre o không pan giờ cam một côn này ấy nưng này sầm đây nưng cứ sầm đây bẹ là hòn á tu sửa bỏ ăn hay ta giằng na đấy bỏ ăn bị khổ nưng bẹ sầm ai sầm put bỏ ăn gật trung tra sầm đây thà nhìn nhiều bị khổ bớt rồi bớt là tha cốt cứ chặt tạ hạt thạ thề ra đại miên thề ra đại ca năng cứ trầm trai hai bị pro lộc ban sầm ra chỉ bảy là hòn nè bảy sầm ai sầm phốt bằng lục đằng nè bữa này bị khổ từng lái lục đằng thế bậc ca na nơi chỉ bậc thôi chốn nó ai đằng bàn đấy nè bảy sầm ai sầm phốt bằng đằng đòi bằng miên chế tao bà rình nhiên nè chế tao bà rình nhiên năng bữa này ta đằng chặt rồi bỏ nệ đất tầy
chia bật thôi chôn o kỷ lê ấy giờ đá bè xa mà xa mốt trung đăng hãy đăng nâng đăng đó cha cây lên chiêng xa viện đợt tây đăng o đây bà ông miên hốt đợt tập bà chạc khô tập bà sao miên rết hãy xâm đai anh bà ca rạ dẫn đi dẫn đô ấy rất thị thị nâng hay miền chê tao và ra nhiên hốt đó a sử vạ cái dạ nâng bà nha để đăng bà con thả ở tư nó a sử vẹ nâng tiệt nè đôi chia bị khô đài chmô thà chật tạ hạt thạ thề rạ nâng lốc lốc bồ bịa bẩn lốc bàn gì bồ có họ ấy thế bè xa ma xa mốt bóng và trông tra xâm đai anh thàm bà bị khô tầng lai bót rô bót thà cốt cư chật tạ hạt thạ thề rạ bị khô ní lúc bồ bịa bật hay bị bồ lúc bà chạy bọn nó cứ chìa bà rà hòn để ọ kì lê hay lúc lê hạ băng tổng ọ hay bà ông có trông bán tra bà kia thàn thà nẹ vật thế chật tạ xã này sạch thòm măng à vì chia nẹ tàu bà lẹ vật vật bạ xà tẹ xà tẹ xã bà nhá nẹ bà rê bồ rạ tệ nẹ và sổ tạ chật tạ xã ăn nạt thoa hạt tạ chê tàu bò nhập bà bà hay nạ xã nạt thế chia kẹ ra tàu phẹ giang bà lấy nâng đại bà ông trung tra xâm đại bà kia thà nâng đại chia sẻ cái đây thà bà nhá rồi mến mình bò rì bò đo bọc cố để miên chất mình chọp chuồn nè sẽ cái đầy nước này ta phải nhá rồi mến mình bò rì bò đo bọc cố để miên chất mình chọp chuồn mình đăng cho ban nộp bè sợ thóm miên sẽ đầy chỉ đặt là đai từ thấy rồi mến mình miên đo bọc cố để miên chất mình tự tức chốt đời rìa kẹ thấy này nè miên chất đè tô sạc khen tốt mình bán miền bon nặng báp lè chào hai nhẹ rồi lắc chỉ nè nhôm sẽ đạp tới miền bon nặng báp lè chào hai nè nè đây lúc sầm đài nặng nè vật thể chất ta sạ giật tham nè à vị chia nè tàu ấy nè nhà rồi đào nạt thế chia nạt thế chia kẹ rồi tàu phe giang nông sịch đầy nâng được lúc xâm đài nhưng thầm áp bởi dô khlâm sang tới ta bạch thà ảnh nẹ vật thế chật ta ảnh nẹ vật thế ta chật ta xạ nẹ miên chất mình chuộp chuồn đầm bông lái đôi chìa chật ta hạt thạ thê rạ bị khổ nâng đầy chìa bè rà hòn nâng đầm bông lúc miên chất chuộp chuồn ấy ảnh tê chất lúc mình chuộp chuồn đòi nông của sao tê rìa mìa đạo Phật tha nơi khung bậc kia tha năng đại bảo trung tra sám đại bảo rộp âm pi chật năng anh là chỉ bảo rộp âm pi chật chật tăng o nơi khung chật tập viện năng dây pi chật để sập hiệp chật năng vừa bật từ giang na nhọp nhọ để lô có thoa nhọp nhọ để ca khăng sập nhọp nhọ để ca sờ lanh ca cung ca khăng ấy năng rư có ca sờ xa ca nâng tì ấy nữa nè năng cứ ta chật đại về nhọp nhọ năng bạn là chất rồi bao hạt thạ thề rạ nó cứ tha ắt ban chuộp chuồn lục sầm đài nhưng thà ắt miên chuộp chuồn đấy cứ tha nẹ vạt thệ tạ chất tạ sạ nẹ miên chất mình chuộp chuồn vì ắt miên được chuộp chuồn được nong bạc ca rạ chia cổ sao rư cổ chuộp chuồn được nong dịch đây chia diêm chụp chuôn đồng ca yul khơi cho bác nó ngầm bơ là oi ọt đi vì bố quạt tập bua bạn bay ngay mà tất chứng nó sắc một mình đấy đó là một sắc máu có nơi giờ mua một bôn cô nâng mơ tới một ba thế đấy lắp tập bua mình thiệt đấy đó tập bua tập ban mà tất và khai cả tập lắp một tia mình thiệt đấy cái nhé nâng cứ ta chặt tạ hạt thạ thề rạ nâng lộ ai chú mua thằng chăng mòm pi thà chặt quạt nâng mình chuộp chuôn mình mòm muốn mình thật thể prai pru tư nó không ai có sao rồi vừa rồi vía chăng chăng cái này nâng ạt để bật thà nẹ vật thạ nạ vật thế tạ chặt tạ xạ nâng cái này ấy tí pi lúc sầm đai anh mà nó không khlâm xa nâng thạ nẹ vật sật tạ chặt tạ xạ bật thà nẹ và sạ nẹ và số chặt
អនុវស្សតចិត្តសបុគ្គលមានចិត្តមិនទៅទឹកជោគដោយរាគៈដល់ពេលចុងក្រោយគាត់បានពិចារណាឃើញក្នុងខ្លឹមសារក្នុងអត្ថណាញាតិញោមក្នុងខ្លឹមសារនៅក្នុងអត្ថធัวនឹងច្បាស់ប្រកបនឹងទៅក៏គាត់មានចិត្តនឹងអាចរលាស់ចោលនៅទឹកទឹកជួរដែលត្រាំនៅចិត្តគឺរាគៈ រាគៈគឺតម្រេចដែលតែងតែជាប់ស្អិតនៅក្នុងចិត្តរបស់លោកណាលោកក៏បានលះចោលទៅហើយចិត្តនឹងក៏ស្ងួតចាក់នៅទឹកគឺរាគៈណាសេចក្តីតម្រេចនឹងត្រេកត្រអាលនៅក្នុងបញ្ចកាមគុណនៅក្នុងរូបសម្លេងក្លិនរសដែលជាប់ស្អិតនឹងណាញាតិញោមឃើញទេ เนี่ยปั้นแต่ដល់តែលោកបានវឹកហាត់ចិត្តនឹងបានពិចារណាឃើញដូចដែលឃើញភរិយារបស់គាត់នឹងឯងមានកាយនឹងអាក្រាតដេកសមុកខលខលហៀទឹកមាត់មកលោកឧបមាឃើញថាដូចជាខ្មោចហើមប៉ោងដូចខ្មោចដែលហើមស្លាប់ 7 ថ្ងៃ8 ថ្ងៃមកទឹកអីអញ្ចឹងទៅហើយត្រូវហើមហើយក៏ត្រូវហូខ្ទោះហូឈាមមកការៈហ្នឹងក៏លោកពិចារណាហ្នឹងបានដកចិត្តផុតមកទេដកចិត្តផុតមកហើយលោកសំដែងថាបតថាអនន្តវាហតចេតសោមានចិត្តត្រូវតោសៈចិត្តត្រូវតោសៈហ្នឹងខ្ចាំងខ្ចប់ បានន័យថាចិត្តត្រូវតោសៈនឹងវាខ្ទប់ជាប់ខ្ទប់ជាប់នឹងមិនអោយលោះទៅក្នុងសេចក្តីល្អអីអីបានណាបណ្ឌិតនឹងក៏បីជ្រាបថាអ្នកដែលមានចិត្តតោសៈខ្ចាំងខ្ចប់ហើយហ្នឹងគឺថាតោសៈហ្នឹងវាខាំងជាប់វារឹតជាប់វាក្រៀកចិត្តនឹងជាប់ចឹងទៅ អត់មានអាចដើម្បីលះបាននៅក្នុងដំណើរប្រព្រឹត្តទៅក្នុងការប្រតិបត្តិធម៌ហ្នឹងហើយដូចញាតិញោមរាល់ថ្ងៃហ្នឹងកណាគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គអាត្មាក្តីញាតិញោមក្តីសួរថាតើយើងបានលះផុតទេឃើញទោសនៃទោសៈហ្នឹងហើយយើងបានលះទេឬក៏ទោសៈហ្នឹងត្រូវខ្ចាំងខ្ចប់ ខ្ចាំងខ្ចប់ហ្នឹងតាខ្ចាំងខ្ចប់ហ្នឹងតាខ្ចាំងជាប់ទុកនៅក្នុងចិត្តហ្នឹងមិនអាចដើម្បីរលាស់ចោលបានពេលខ្លះយើងនិយាយហ្នឹងក៏ចេះតែបានថាហ្នឹងក៏ចេះតែបានប៉ុន្តែពេលដែលត្រូវលះក្នុងសភាពធម៌ហ្នឹងដែលវាកើតមានឡើងទើបបានដឹងថាពិបាកលះអញ្ចឹងណាញាតិញោមអញ្ចឹងឯងយើងនិយាយទៅថាបានហើយថាទោសៈហ្នឹងចេះមួយចុះមួយ ត្រូវលះដោយបការៈយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះប៉ុន្តែដល់ពេលវាកើតមានក្នុងសភាពពិតវាទៅជាផ្ទុយទៅវិញអត់ដូចថាទេជួនអីលះអត់បានអញ្ចឹងហើយនឹងព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងបន្តទៀតថាបតថាបញ្ញប្បាបហៃនាសៈដូចសេចក្តីថាព្រះចិត្តហត្ថៈថេរៈនឹងលោកលះទាំងបុណ្យលះទាំងបាប ព្រះអរិយបុគ្គលនឹងលះទាំងបុណ្យលះទាំងបាបហើយញាតិញោមឮថាលះទាំងបុណ្យនឹងដែរសង្ស័យមិនក៏ទៅលះបុណ្យទៀតថាលោកអត់មានប្រកាន់ថានឹងគឺជារបស់លោកទៀតទេពីព្រោះព្រះអរិយបុគ្គលលោកអត់មានអីប្រកាន់ក្នុងអត្ថអត្តាតួខ្លួនប្រកាន់ក្នុងលៀបក្នុងយោះក្នុងសាក់ក្នុងសរសើរមិនសំបីថាអំពើអាក្រក់ហ្នឹងមានហើយ ប៉ុន្តែសំបីតែអំពើល្អក៏លោកអត់មានចូលទៅការប្រកាន់មមនៅក្នុងអំពើល្អនឹងថាយើងជាអ្នកធ្វើអីអញ្ចេះអញ្ចោះអីអួតអាងអីអញ្ចេះអញ្ចោះអត់ទេអានឹងព្រះរាជបុគ្គលណាប៉ុន្តែការចែកបុណ្យអីអីគ្នាអត់ទាស់ទេដូចជាញាតិញោមត្រូវជិះរទេះថាឥឡូវនឹងជិះរទេះហ្នឹងទៅឡើងរថយន្តហើយដល់រថយន្តហើយយើងមាននៅ ប្រកាន់រទេះអីទៀតព្រោះយើងត្រូវឡើងរថយន្តដល់ជិះរថយន្តហ្នឹងទៅក៏ត្រូវឡើងយន្តហោះហើយចេះយើងត្រូវម៉ោងឡើងយន្តហោះហើយយើងមានត្រូវទៅស្ដាយរថយន្តហ្នឹងឯទៀតដូចជាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទណាយើងធ្វើទានរសាសិលស្ដាប់ធัวអីប្រកាន់ឋានសួគ៌ឋានមនុស្សជាស្ដេចចក្រជាទេវតាជានិមានជាសទ្ធិជាកហបតីជាអុកញ៉ាជានិមឺនអញ្ចឹងប៉ុន្តែដល់ពេលយើងត្រូវ
trâu ban đal pien nơ pien nơ jeung mien tơ sđai sđạch sđai sathai sđai ka hap đây nưng ai tiệt ọt tê a nưng vê krọn tơ chi yien nom jeung tơ knong muay kana muay kria nưng tơ pano vê ọt mien trâu tơ yum sđai ọt mien trâu tơ yum saok nơ sđai amnach tamnaing ai tê đơ chi prê sama samput prọng lẹh tơ prôi jeung tơ nhịt nhom bạn nâng tham tha tam để phong sấm đài như thế nào tham của mình toàn là chiếc bục cố để lia bán đòi proy đôi để mọt vậy thế nè vì propresma samput phong lia bán chẳng đòi bậc ca rạ còn ca lia nơi ca bậc can nâng hay để thà ponya pa pap hay na sạ lia tiếng bon tiếng bạp nâng đòi tới bục cố lia bán nâng cứ mẹ ti buồn rồi nhìn nhom cứ ả hạt tầm mẹ nó bàn lia bán dương nâng miền toàn bàn đo lên nè toàn lẹ bàn chỉ nè ở à sờ vẽ nó ấy bật thàn nát thế chia kẹ đặt tao phải giằng bà ca na lẹ bàn chẳng hay lục ở phây ấy lên miền phây ấy phây từng lái lên cát miền giùm po lô cái vị pro nhiệt nhôm mới đăng thà phây cát bị ấy đấy miền tây nó dương vậy khay thà sờ lành nó cứ nằm ơi mình tên cứ ca bạc can năng ai ca bạc can năng đôi trái dương bạc can năng cứ bạc can nó không khăn ấy ấy năng à năng cứ chỉ mê phây mê phây mê o ấy bà dương sờ lanh tích phây tích đài bà sờ lanh khăng phây khăng đài hay bà chụp sờ lanh tại mà đó lên miền phây ấy năng đôi lúc chúng ta là sao cái nữa bề mà tao chi vậy tệ sao cao ấy nó nhiệt nhôm thà cana sẽ cái đây sao cao miên bị pro tệ sẽ cái đây giờ lành nhằng sẽ cái đây giờ lành sẽ cái đây khuôn hai anh ca pê nư ni anh ni anh chẳng tết đó từ lúc lê ở sông bay tệ bon nữa nè sông bay tệ bon nó còn lúc lên và can hái thì chẳng miên ấy để chuộc chụp bẹ tiền chẳng pay sao ấy lên cát miên chụp bồ lộc bàn hái bẹ đây chụp quần nữa ăn miên trâu tháo sải sải nó thay chỉ vật trâu slap với chỉ riêng tham mà đa rồi bao pan chặt khăn nâng trâu prot prani ri tham mà đa chẳng miên na từ huông hai miên na từ cà pê về bàn không tầm nã để việt trâu ở dạng để việt trâu ở bon trâu ở này sai trâu ở dụ dạng đây miền nam hàm bàn, ăn miền hàm bàn này không nông tầm nào chỉ vượt đây và vượt tới đứng về trâu tới chăng anh, bàn ta đầy biển nơi ruộng riết đấy cứ dương trâu cà pìa tới, bàn ta đào lục đọ chặt phật chăng xua đào lục phây thế, ăn miền phây tiệt thế, nạt thế chia kẹt là tao phải giáng á, phây rồi mấy mình cạn miền đào bọc cố đào miền cà rồi lực. Rồi lực đó là rồi lực đó là mẹ rồi nà sẽ tệ gì đó rồi có rồi lực đó là ca prát prát này riêng bạch bạch ấy ấy nâng lúc lực hơi nhận nhận nhôm hay nhận nhôm rằng ai đây rồi lực em xuống ở đây rồi lực ấy nè lưu sâu như vậy thật ca prát prát chong sẽ đắp chong lưu ấy chong lưu thật ca chụp chung chong lưu thật ca sẽ bay bánh tam bất chỉ thom mà chết nè để nhận nhôm trâu đăng thả dương tầng ọc nha nâng trâu prát tầng ọ trâu prát bạch bạch nha tầng ọ côn cái đầy và pun cái đầy xoa mây cái đầy ở bục mà đai nhiệt mật drop sầm bát ấy sắt tay trâu trâu prót nó bê khẳng mục tầng ọ giang du nè mà nẹ mà rồi chăn bẩn nong trâu prót đấy cái nhé giang dương trâu chia diêm rồi lực chia diêm ao rum chật ở rơi rơi tới chật dương nó căn tật đỏ đỏ thì cái đầy và căn nè đọ ca bạc căn mồm đọ ca huông hành đọ ca khăn sọp ấy tuộc cọp nâng dương chạp đàm đọ bà đà bà đà tại đó là phê dương ạch ban tu miên ạch ban rồi lực đo rương nâng vì nơi ta bạc căn nơi ta bỏ anh nơi ta côn anh nơi ta nhiệt anh nơi ta trọp anh rồi hốt đo dư dư thơ bọn ụt khía ta tiệt nè chẳng à chẳng ban luôn ta à rương thơ bọn ụt khía nâng về mình thơ khó thế vì nơi thà ca uột nó mình thà khó là mơ mê đào thôn mên tên đấy thư bôn và căn một mọt là tiệt ảnh nâng căn để chơi tư căn để khó tư để bị trực đây rồi bỏ phụ phút để bỏ ảnh ọp rùm dương phương bôn làm bây bằng thoi miên nè bằng thoi tích
thể ca dư khó bằng thoi ca bà căn bà cuốt huông hay như ấy nâng à nâng màn tha thơ bòn hay bờ một thơ bòn căn đà bà cuốt bà căn thêm căn đà huông hay thêm căn đà miền nè thêm à nâng mình mên một thơ bòn thế một thơ bạp thêm mình ta à nâng chẳng á nhận nhôm nâng cứ ta trâu bàn ca sắc xa bà cha rà na nông tầm nào nâng bình nâng lời nâng mong của chật ở hỏi đài là mong bấm buồn hà sập mùi nì tì nâu sao bấm buồn nì tì tiệt bình nâng hay tu lùng cung nhóm gần nà xâm đài anh bình nâng nâu khăn ông bà kia tha đài bà sàm à sàm bốt bà ông trông bà rốp chùm bố chật tạ hạt thạ thề rạ bì khô nà nhận nhôm sẽ đạp mà đòn tiết nè chặt tạ hạt thạ thề rạ bị khổ nâng prai chỉ khai mà ra phía xa dương ta về kiệt thà nâng vòng trung và rộp ta prai nhá rùm mến mình bò rì bố đoàn bộ cùl dạ nhận nhôm prai nhá rùm mến mình bò rì bố đoàn bộ cùl đài miên chất mình chuộp chuồn nhé mình đăng cho ba nơi prai sật thóm miễn sẽ cái đây chỉ là thoát ảnh đại tử yeah. Thế ta bộ cô đã bạch nha cứ phiếp chơi liêu chlát bánh bộ sắp dù là cách có lưng mình miễn rồi mình mình miễn đào bộ cô đã chỉ nẹ miễn chất mình chọp chuôn đi mình chọp chuôn mà đây ta chất mình chọp bác lo từ lừa vầy muối nè đôi dương thả chạm nê chạm nô mình chọp trọng nà hả năng ạ à chạm này chạm nô mình chụp trăng na năng đấy cha liên nín tích tư liên nôn tích tư thưa nín tích tư thưa nôn tích tư đào tim phát ạt tặng à rồi ai bật cát miền họ chọn sắp đập thua sắp đập tích tư đào sắp đập ca đấy còn sắp đập từ thưa ấy sắp đập chìm riêng tích tư hỏi đào sắp đập chìm riêng à cất thưa bòn lên thưa thưa ấy thì thưa non tịnh tuột thả năng thả ạt ban phao việc ban bàn tay viên mình chụp bạc lò mình sẽ bàn loa chẳng đối chi chật tạ hạt thạ thề rạ vì khổ nâng ạ phần tái chật tạ hạt thạ thề rạ vì khổ lúc ban dùm ra chì bè rây bục quân hay thả lúc buộc phẩm bật đoàn mà nó khổ nha à lâu nẹ khổ nâng dương này để nâu khổ nhô tại chật tạ hạt thạ thề rạ lúc lên khổ chứ lúc tư chì bè rây bục quân hay lâu ní có ọt tư đã hai kì lê lê miên khổ nông sẵn đàn rồi bỏ lúc tại dương cục nha nè nâu ạ lâu nâng nâu ạ tại để bàn lược này tiền rương nâng máu ôi bị cha rà na chẳng thạc cao giả mày nâng xông bay để bột tạc cao nâng có miên nẹ bùa sắc chẳng bùa sắc rồi hốt đó nẹ bùa nâng thùnh và lâu ní có trâu miên cho bạp đài cho bạp thà bùa hơi trâu miên ca ăn ở nhà ấy ấy nâng khôn ông vì nây chẳng tư và ông trung dùm đánh trung bởi nhạt màu trâu miên phẹ dì ăn ở nhà trâu miên xoa phẹ dì trâu miên mặt đài trâu miên ấy ấy chìa nạp chìa bà ăn ở nhà môn nông chôl bạp chiêu bà xa mật tía khôn ông bột sạch nà nâng và nà hãy lúc dùm đánh nhưng ta thả bà cao ná bục quân nâng anh bạch nhà nâng cư mình bò rì bố đào bộ cố đào miên chất mình chụp chuồn mình đăng cho bác nào bệnh sở thòm miên sạch cái đây chỉ là thả án đại tử hãy đào lại thả phây rồi mê mình miên đào bộ cố mình miên chất nẹ miên chất mình chúc đòi rìa kẹ cả nhá việc là rìa kẹ nâng cư dịch cái đây bà thana dịch cái đây lộp lôn dịch cái đây trong ban ca huông hành ca pia bà cuột bà can nâng cư rìa kẹ nâng anh hay rìa kẹ nâng lúc Obama thằng đấy thật đôi tật chẳng đại việc tàu chúc chòm nó không nông chất nâng để đọ mình ban xàm chúc đòi rìa kẹ nâng nè hay bà cana bộc cô đây có lo chào hay chặt nâng đọ phật ẩm pi ria kẹ nâng phật hay hay chỉ chặt đây tô sạ mình ai chàng chọp bàn thế à nâng cứ ta bộc cô lẹ chẳng ba chẳng bon tiết bộc cô nâng phây lên cả miền tầm hòn ăn miền phây ấy cả tiết phây ấy tiết là miền ấy trâu phây nhân nhôm cha nà mới ta phây rương ấy phải rương trời chạy và trời được chạy chẳng phải rương chư ta chư chẳng phía ba tới và phía ba lên chia có tam tầm nào tới anh đang về miền thành chẳng ảnh và dương phía ba chia dương từ dùng dương từ ốc cụ để na to và na ở miền tề hay và trời slap dương chùa chùa hai cà phê hai
ôm na nhân hai bôn về ô hai cứ mà ai nơi bán là nâng có tam tầm nào nâng tư nâng ở dương sắc xa vì si chìm rưu tầm nâng tầm lây này ca ô bà rôm bút tà đi ca bà sà ma sàm bút bà ông trung bàn trà bình dùl dùm đành tù miên đào sập sạch tầng ô nâng ôi miên ca phí nhẹ rửa lực đó thế nhẹ rửa lực còm ôi đếch lụa nó khôn ông kì lê nâng bịa thật đếch lụa nâng cứ nhẹ đè đếch nhẹ đè ắt rửa lực hơi nhàng. À nâng đôi đệ lụa chăng đệ lụa cũng sợ tệ nâng vừa ngọp rồi co về bực sợ phun lên nực khơi như thế đào tập bèo prat prani rẻ bàn chập đam chư chật chập đam dùng dê chập đam phay prui sờ về sờ vá chập rồi tì păng khó tầm mong nhà bè cá dương phay pét rồi tì păng ắt trời về tại dương ắt phay đôi chè nhật nhôm cá phay pét phương chạy tia chạy ấy chật tia nhưng mà phây phây rô ấy ạt khởi chạp đi chạp nó rô ấy mà khởi cất ta bị phây hay bởi nhôm sầy sầy tết cất ta bị dùm bởi đòi hay ta xa mà ở đây dương mò muốn ạt phây dương mơ khởi nơi bật thị ca nâng bởi căn chọp chật nâng chọp chuôn là o ạt phây tế hay bộ cô nâng cứ thật phơ ca nghe ban là o trầm trừ chẳng bàn khôn nông bột giả sản á lúc ôi dương bị cha rà nà nó khôn nông hạt hạt bì đang cứ thả chua bọt ban bạt xả lanh xa ọp cro miền xây xây về cu khôn nông nông khơi bạt bên tên chẳng ảnh hay ta chua nông cứ ta miền ta chua cứ bài khôn nè bài ngày nam đăng ngay phần đăng tập bài ọt miền xây để thở chua khôn nông là hốt ám mà ta ọt miền nè hả nông thở đăng chẳng nãy cả đòi vô xạ thật nạ tu này ti bên tên đó cứ lô của thua tiền vòng bay nè hay chặt nâng về lô đòi lô của thua nâng về thua rồi chặt nâng chư xa chặt nâng cả đau cả hai chặt nâng chọc chạp chặt nâng về roll reel nâng pê để pa pol trâu đòi lô của thua tiền vòng bay đằng cái này nên lấy đòi màu ngay nhận nhôm hà sập vòng bay này ti lần này khi nhóm cả na xong sang khai bản năng hay riêng nên nơi thằng ai sai đang bật to bật chọc riêng chặt tạ hạt thạ thề rạ bị khổ nứng nâng bật chọc nơi thằng ai sai chuẩn bị bỏ bật này tiền tí tới hay nâng bàn bình dồn kiệt tha bình thay em tiệt nhận nhôm quật bù hô đó bầm bật đón á nè phần tay bầm bật đón xem rạch bà hòn hay lâu ni vật tầm yên tu bà bầm cung nhóm bà cả na xem đài nơi lưng nghịch ni xong bà chọc sang khai bà năng sân hay lược nằm hà của sáu thoai bà kênh xem đài bà mà sang kriết xem đài bà sang kênh dỗ xem đài bà sang kênh dỗ rong xem đài bà bụt đề chê mì xem đài bà chìa kênh nạ bà mân trái sang bà thê ra nụ thê rẽ nà vẹ vi khô xa mê cụ bà ong nhôm nhiệt bụt bà sát ách đâm lô kìm tiêu mà hà bà rời sát nâu tu tiang bà tê tu tiang bì phục lôc tăng ơ sau mời rùa chạ tốc âm pi rôc chẳng rai COVID đọc rằm buôn rư gà corona nè chạp chạp sọc xanh tập hiệp nâng cát miến đòl mà nô sơ lôc tu tiang bì phục lôc chì bì xe phê chìa nè chạ cam bì chìa phong đài vọt miến tu lưng côm nhóm cận á bì khô sang gà rạ khai táo xuân xanh tập hiệp đài thuê cạp xài chá nhóm pi cột lên mà phê rằm buôn vọt bà tùm bà chụp khnien nơi thằng ngày sẽ ai tam pel nâng máu đọt đài xong ở prakun nâng ở quân.